Nyob zoo nawb, nyob zoo dua, nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg dua nawb. Hnub no ces kuv nyab wb ho tuaj mus yuav ntses, nej ho nrog wb mus seb lawv muaj ntses dab tsi muag peb ho mus yuav los ua noj ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nyob rau yav pub pem Luam Phaj Npas no ces lawv ho tsis muaj ntses quav iab na, es lam mus seb muaj ntses dab tsi peb yuav ntses dab tsi xwb. Deb tiag tiag li na. Cov no yog ntses dab tsi a? Ntses loj tiag tiag na. Nim no yog nqaj tsi? Nas tshuaj los, nas tshuaj yom. Cov no yog nqaij kauv, nqaij cov tshiab tshiab. Cov nas qhuav. Wb yuav ib cas, ib cas ntsej muag no. No ces wb ho los mus yuav txuj lom mus xyaw thiab na. Peb ho tsis muaj txuj lom thiab lawv ho tsis muaj tab laj ces wb ho los yuav tab laj no na, lawv ho muab no rau peb na. Puas rau xab txob ne? Tus ko na, rau los. Peb tug ntawm no ces yuav muab ci na. Ntawm no yog ntses dab tsi kuv twb tsis paub li. Lub npe hu cas? Ntses dawb xwb no los. Sim no ces cov ntses twb siav li no na. Khwv ntses quav iab kawg, tab sis mas tsis yog thiab. Txiv qab tshaj plaws li na. No ces kuv tus nus muab ib qho hau hauv no na, ntawm no yog cov ntses ci, los nrog peb noj kiag os. Tsis muaj dab tsi noj, peb noj li no xwb na. Los na ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws los nrog peb noj hmo kiag os. Hmo no peb noj hmo li, hais twb pw tag peb mam noj hmo xwb. Hmo no ces ib txhia noj lawm qab, ib txhia noj ntej ces thiaj li tsuav tsawg tsawg noj hmo no xwb na. Es los nrog peb noj kiag qab kawg li na, tab sis mas ntses zog. Ces kuj ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom saib sawv daws, peb los noj hmo thiab. Ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv niaj hnub nrog kuv nyab wb pais yuav ntses pub tim mab na, es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip tshiab os, ua tsaug ntau na.